Hello viewers khan, Aibi, ami khan bacha la hardi tu bhangi kene ase. Etu para ami khan eki jai kene tai la hardi bhanga tu le banai dibo, sai dibo. Etu karne etu la video tu skip nakuri kene sabole janai di ase. Aro viewers khan, ami khan ek din tu la ami khan family dangor hobo. Aro ami khan para dukh manu khan logo sabole ami khan bhabna dangor rakhi ase. Etu karne apni khan la madad bishi lagi ase. Morom para share kuribole napahoribi, subscribe kuribole napahoribi, aro like dibole napahoribi. Kunba tu dawai lobole bi napare kene ahe. Etu karne etu khan sai kene morom ase. Etu para ami khan la family dangor hoise koile, ek din tu ami khan la channel para dukh sukh manu sabole ami la mon akha ase. Narukhi kene apni khan laga prarthana bishi lage. Etu karne etu 12 days te etu kholia time te tu ami khan eki prarthana madad dia karne bhal hoise koina khobor bhal rukhi thakibole nimite prarthana te bacha logo madad kuri thakibi de koina moi la viewers khan logo etu bi prarthana request bi rakhi di ase.